kerja kah? Hei, tengok orang kerja. Hei. Hei. Bagus lah, tengok. Warga asing niaga di Malaysia, bukan Palestin, ya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí Amin Arkani, onora sodor ar Rimor Facebook, YouTube or mazé aijjar video asor. Gelde haillar ziyán ekkán TikTok or video sailam. Ei, onora beggúnor, onorare yó dahailam. Video gán lamba mikká. Sai baade bout beci bái inde share goijje, bout beci bái inde buijje. Ar zin bad decot asé híne no buze. Mut hotá ziyán asé yían none, ehón aijja yó hoggúa báiye hoyekkán video clip de beçaiye ar WhatsApp or mazé. Héntun diyan tinnán video, ekkada Malaysiar, ar ekkada Bangladecor, ar ekkada Indiar. Tinnán video clip, TikTok or video link. Aijja onora añára beggún mili zuli saiyum. Ar hás gorí video foilar gánor mazé English or mazé óibo, ar ziyán bad decor mazé añárar bái ain asé none, onora saiyóre moza faiba. Aiyó sole cúru gorí, cúruttu óite sai baade moza loi no. Yián ya ziyán video play gorír yián Molai zubanor mazé. Daripada Majlis Perundingan Melayu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak bercakap direct kepada the Prime Minister of India, Mister Modi. Mister Modi. And all his cabinet, plus all his members of parliament. We knew what happened to the Muslim in India. We knew, but the worst case, your two member of parliament Furaiya manúic baze koi. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasallam. Allahu Akbar. I want to remind you, we in Malaysia, we have that 15% Indian, and we can live in harmony. This is not about religion, this is about race, at the same time the nation. You have been proud that India has been the father of democracy, but to me, you are now the worst democracy that ever had, and we have got to throw all the law book, democracy book that was written on India. We hope the Indian government under Mister Modi rectify the issue. This issue is very sensitive to us in Malaysia. Saya mahu kerajaan Malaysia mesti keras mengambil tindakan terhadap perbuatan biadab dua ahli parlimen India ini. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Desa Jepun, Sultan Nafi daripada Exco Pemuda UMNO Malaysia. Kemudian daripada Majlis Oke, ei video yián ziyán onora ehón fúinno, kessú bái inde añáre WhatsApp or mazé video link yián de beçaiye. TikTok or ekkán video añí download townload goijjí de no, direct saiyí de. Tóile yiánor mazé uottún ar nisottún videor bútore leká asé, ziyán motabek ei 10 tarík 6 mac 2022, tóile aijja óite 2 din agor video óit fare no. Tóile video yián sailam, yar baade arekkán video asé de, yián óilde Bangladecor baçi mikká clip. Oke, yián beci baçi clip, yiánor mazé yó TikTok or ekkán video. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Video gánor clip beci baçi né, onora zodi ere cúndor gorí dekó de óile manúic baade kessú nái bazi ókkol. Nobir muhabbotor mazé neeliyóre giya gorédde re manúic baade kessú nái. Idún manúic, ó Allah. Nobir sina bole, nobir army, to Rohingya. Oke. Yar baade ziyán arekkán video asé, yián ekkán baçi mikká clip, yián óilde, ibar nam manúic iba añí sini, iba óilde Asaduddin Owaisi hoódde Indiar Hyderabador, híbar ekkán video clip. क्या कर सकते हैं हम लोग? क्या कर थोड़ा सा कभी-कभी झुक के भी बात कर लिया कीजिए। नहीं सर, झुकना मुझसे नहीं होता सर, झुकना नहीं होता। मैं सिर्फ अल्लाह के आगे झुकने वाला हूँ और अगर आप मेरा दिल जीत लेंगे तो यकीनन मैं सब चीज कुर्बान करने तैयार हूँ आप पे। आप झुकने की बात क्यों कर रहे हैं? क्या कर सकते हैं हम लोग? Oke, iba óilde, onora beggúne sino bolla, ibar nam óilde Asaduddin Owaisi. Iba uggúa interview dedde, ere hoódde, anchor ziba asé, ibar nam kada ki Sharma. Iba hoódde mani tui ekkán zukiyóre hotá hobo. Iba hoódde añáttu zuki no faijjum, zuka hodin bilkul mane añára Allar hañsé, Musolman hodine Allar hañsé ebe sojida goré de, Allar ebe sojida goré de, Allar hañsé ebe zuke de, mani zukon mani niuron eri. Hotá buzí faijjó né? Eddur óilde hotá buzí faijjó buli acá gorír. Aijja diyan tinan video, oke. E video in beggún onora añár WhatsApp or mazé play gorí de. Macam tengok, orang ini macam apa boleh kerja kah? Hei, tengok orang kerja. Hei. Hei. Bagus lah tengok. Warga asing niaga di Malaysia, bukan Palestin ya. Burma, Bangladesh, India, Nepal, dan kawasan. Oke, oke. Añárar target in no. Oke. Ere zin onora ehón WhatsApp or mazé video deikkó, hín beggún añí share goijjí de héndilla wa. Kiyá hoilé bout beci bái hín de añár WhatsApp or mazé share gore, añí ibár mazé share gorí ore, zin zin onorar muntún saibólla mone hoiye, jinis hín añí share gorí ore ere rakí, onorar muntún sailam. Cánti faiyé. Tóile e video yián aijjar yiánor mazé in soónor moksod ki hoilé, yián ziyán Molai zubanor mazé video asé yián. E yián, ei video yián. Main kala óilde video yiánor mazé kiyá hoilé, yar hailla ziyán video tulilam yiánor mazé, baár decor mazé zin añárar báiyain asé, hítara honó jinis in no buzé, ki hoiyé to sail de kiyólla, añí to Rohingya zubanot video tuli, as a Rohingya hísabe, tóile in ki? Malaysiat asé de híne to buzíleyó, baár decor gine no buzé. Tóile yián mutamuti video yiánor dóil, kintu jinissan English or mazé globally beggúne buzí faribá. Bála táiba, kúci táiba, hárottu duar mazé yar raiba. Allar muhábbot, nobir muhábbot, Allar kitabor muhábbot honódin no homaiba. Ar gelde haillar video mazé, yar agor video mazé ekkán hotá hoilam. Uggúa ekkán video duñrer social mediat, Facebookot, YouTubeot, oinno zagat óite furan video noiya gorí duñrer 2 mac 3 macor jinis yiánor bútore loiyóre añí kessú yiánor mazé añárar fura Rohingya ókkolore galali gorer, añáre ekkán foto dahar, onora hoi faro video honnánor hotá hoir, er uggúa kutta ziba mater. Ziba video yiánor bútore mater de uggúa kutta asé, kutta híbar bútore kessú hotá hoibolla buli ore kucíc goijjílam. Kintu bout beci báiyain asé, Allah hefazot gorouk beggúnore. Bout beci báiyain de call gorí ore hoódde, "Amin bái, tuñí hoilé ekka bec gorí hoiba fán lager, farot de óile no hoilé gom óibo." Kessú báiyain de endilla hoór, ar kessú bout beci báiyain asé, zine hoódde, "Amin bái, eit ka jawab pattor se." Tóile aijjar video yiánor mazé zodi eddur foijjonto hotá onora fúinno de óile, bec bec gorí comment goríba, ki reaction or ítarare eit ka jawab pattor se diya zaibo, ar naki as-sabru miftahul jannah hoór, naki sobor goijjum. Bála táiba, kúci táiba, hárottu duar mazé yar raiba. Bye bye.